Cawn dingmi cu khoika dah kan pek hmasat lai i zei ruangah dah cucu pek a hauh i zeitindah kan pek lai timi pathum kha ka chim lai. Pakhatnak, a fiang komi cu kanmah nih chungtel kan sinak kan Khrihfabu ah hin pek ding a si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Zeiruangah Khrihfabu na sinak pastor te Khrihfa upa hruaitu hna nih khan na taksa ca siseh na thlarau ca na herhmi vialte kha a si khawh chungin an in bawmh caah khan na chawva zong kha cuka cun a kal ding si ko. A dangdang ah a kal ding si lem lo. A dangdang a kalnak tu cu hmai zarh zarh nolh lei ah kan chawva a tangmi kan neihmi hi teh zeitluk dah kan sian awk a si ti kha hmai zarh lei ah ka chim te lai. Cu tik tu ahcun a tangmi na chawva kha na pek awk si, zeitin na pek awk si ti kha hmai zarh lei kan zoh te ding mi si. Cucaah pakhatnak na cheuhra cheukhat cu na Khrihfabu te na pek ding si ko. A ruang tahchunhnak ah khua hi kua sual law khua i Khrihfabu pawl le pastor pawl nih na taksa le na thlarau caah a herhmi na bawm kho lem lai lo. Hi Khrihfabu hi Bawipa nih an chiahpiakmi sa hi ka zawn ti na pek kha Bawipa zong ai lawmh cemmi si ko ti te kha pakhatnak a chim ka duh. A pahnihnak ah zeiruang ah dah pek a hau? Khrihfabu nan theih bantukin kannih hawi hna cu Pathian zaangfahnak in hi inn le lo zong pathum bak kan nei. Cucun pastor rianṭuantu zong caantling a ṭuanmi pasarih na kan neih. Cunglei ah khin sehtlaitu ti bantuk tete, hmunphiaktu ti bantuk te, a karlak ah hnawh ah khi caan caan karlak ah mu kan fialmi te hna. Cun department kip rianṭuannak ah phaisa lo in cawlcangh khawh si lo ti kha nan theih dihmi si. Cucaah Khrihfabu kha chawva lo cun zeitihmanh in kar hlan khawh lo caah khan hi Khrihfabu hi a voikhatnak ah nan pek a hauhnak cu si ti kha chim ka duh si. Pahnihnak ah ruang dah pek a hauh ti si si ahcun pastor rianṭuantu hna hi kanmah kan pekmi chawva hin cawm ken ding an si ti kha Bible ca nih a kan cawnpiak. Timote kuat khat a ngan panga hme hlei sarih ka van rel ta hmanh lai. Timote kuat khat a ngan panga hme hlei sarih. A timi cu Khrihfabu ṭha tein a hruaitu upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awkah an i tlak. Cu hna rak zongah cun phungchim le cawnpiak i a ṭangmi kha hmuh awkah an i tlak khun. Bible ca nih elders ti a hmanmi Khrihfa, Khrihfa upa ti a timi khi elders a timi cu pastor ka chim duhmi si. Phungchim le cawnpiaktu in a ummi hna cu an hmuh hnga awk a simi a hlei in kha Pathian bia biatak te an cawnpiaktu hna le nan thlarau ca biatak tein ai timlammi pastor cu a hmuh hnga awk i let hnih hmanh hmuh awkah ai tlak ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi si. Luk pahra pasarih ah dah kan hmuh? Jesuh Khrih nih a zultu 70 kha hmai ah hei thlah chung hna i va kal u, zeihmanh ka den zong kan hlah u, phaisa bawm zong kan hlah u, nan va luhnak ah va um law an rak kan cawm hna lai tiah a ti. A ruang cu nannih cu hodah ralkap raldo ah kalmi hodah mah tein riahcawi ronh bal ti kha Jesuh Khrih nih a zultu zong rak timi hna si. Cun Korin kuat kha pakua pasarih in 14 ah zeidah kan hmuh ti si si ahcun a zapi cu nan sau tuk caah ka rel ti la lo i pasarihnak sinak zawn ah khan tukhal ahodah a turun chungin a hmuhmi tuhnuk ding loin um bal ti. Hme hleikhat ah a timi cu nan lakah thlarau thlaici, sorry, nan lakah thlarau thlaici kha kan tuh, nan sin in vawlei cung thil kan zun ahcun cucu a tam tuk maw tiah Paul nih biahalnak a tuah. Phundang chim ahcun nan pastor te nan hruaitu hna hi lahkhah nan pek hna awk si, an ei paw nan cawm hna awk si ti kha a ti. Le phundang chim ahcun Khrihfabu ah hin cu bantuk cun minung tampi zong lak kan hau, lak zong na kan lak caah kha pawl cawm kan nak hrimhrim ah khan na chawva na pek ve lo ahcun sullam a nei lo ti kha chim ka duh si. Pakhatnak ma cu si. Pahnihnak ah kan Khrihfabu chungah hin cheukhat cu a ruang tampi ruangah rianṭuan kho lomi an um, cheukhat cu ruang tampi ruangah zawfak in bawmh haumi an um, a ruang tampi ruangah Khrihfabu chungah bawmh haumi tampi kan um. Makha vialte zumtu nan u nan nau bawmhnak hnga ding caah khan chawva lo cawlcangh awk ṭha lo. Lamkaltu kan hnu zong ka chim cang kha, lamkaltu pahnih 55 pali 34 ah an ngeihmi vialte khan rak zuar i Khrihfabu ah an rak putpi i lamkaltu hna sinah an chiah i ahohmanh chambaunak ngei lo tein a rummi hna nih an rumnak kha sifak deuhmi hna sinah an hrawm hna tiah a ti. Khrihfabu pakhat le pakhat chambau tuk i kan um sual nakhnga lo, khatlei kam ah a rummi nih kan rum tuk i a sifakmi nih ei awk hmanh nei lo i an ummi cu Khrihfabu pakhat ah chungkhar kan i ti si ahcun mah cu Pathian nih a kan duhpiak ma si hrimhrim lo. Kan zapi tein a tlawm bik ah basic needs a simi kan herhmi tal cu Khrihfabu chung hrimhrim ah hin kan i hrawm awk a si ti kha a kan cawnpiak mi si. Cu lawng hlah, fiang tuk ko cu teh. hi vialte hi kan mei hmanmi mei vialte hi bill hi a hun dah pek hnga si lo maw? Hi kan bill hi cozah nih a kan pek piak lai lo, kanmah te bak kan pek hau mi si. Zarhpini zingka na tho, khoika dah biakinn kal la tiah lung le thei lo tein hika biakinn na hon fuh khawhmi hi ahohmanh nih kutka a luhnak nawl nei lo ti zong a ti lo te nangmah inn bantuk tein na rak luh i hi hit tangah na rak ṭhut i ṭhutdenh ṭha tangah na rak ṭhut khawhmi hi sawh i kalmi si lo, phaisa pek a haumi si. Cucaah hi biakinn ah hin phaisa pek a hauhnak cu si ti kha chim ka duh. Cun zeitindah kan pek lai? Tahchunhnak ah an el ngaimi cu gross in ma kan pek lai net ti pawl khan an chim i Bible ca gross theng net theng tiah a chim lo na tein Bible ca nih a kan cawnpiakmi tu cu siang ngai in pe ko u tiah kan ti caah hin pek le ah tam le pek paoh kha ṭha. Cun na gross in na pek khawh deuh poah thluachuah a um deuh ti kha chim ka duhmi si. Gross in na pek khawh paoh thluachuah um deuh ti kha chim ka duhmi si. Net in na pek ruangah khan Pathian nih thil ca an serh lai lo na tein gross in a pe khomi na si cu Pathian mithmuh ah mi thluachuak na si ti kha chim ka duh. Cun pahnihnak, cheukhat kha cawnpiaknak te zong um pah tawnmi cu kan min kan ṭial ma ṭial lo ti si. Ṭial e, ṭial a hau. Zeiruang dah kan ṭial lai ka chim lai pakhatnak. Accountability timi a hau. Na min na ṭial lo si ahcun cheuhra cheukhat caan hmaan te na pe maw pe lo ti kha. Tahchunhnak ah na min na ṭial lo ahcun na pek lo zong khan thei ti lo. Khrihfa upa nih pastor cu kuma thei lo lo le Khrihfa upa nih na pek le pek lo in thei ti lo. Cucaah accountability timi a um ti lo. Na duh caan poah na pek lai, na duh caan poah na pe lai lo. Na min na ṭial si ahcun ka min ka ṭial peng i tutan i ka pek lo si ahcun ka min um lo caah an ka theih lai timi lungput tal kha na nei. Na min na ṭial lo ahcun aho na si zong an thei hlei lo i na duh i pek lo na um zongah na pek lo zong khan thei lai lo. Ziah cu a poi maw? Siavan, Pathian sin poi maw kan pek ko cu tiah nan ti mi hnga. Si hlah. Korin cu chung vaya Hebrew chungah kan cawnpiak mi cu nan hruaitu hna kha an nawl va ngai hna u tiah an ti. Khrihfabu chungah hruaitu na kan thim. Thlacam bu te na kan thim mi kan si. Pastor te, Khrihfa upa, EC. Thlacam bu te na kan thim i cu hruaitu hna nih nan min ṭial u an timi a zul duh lomi cu nawl ngai lomi nan si ko cu. Nawl ngai lomi kan si tinak si. Cucaah nawlngaihnak timi hi thil hme te thawkmi si. Nan min ṭial u tiah Khrihfa upa le pastor te le EC nih a kan ti ahcun ma cu na ngeih tikah khan Bawipa nih a kan cawnpiakmi Khrihfabu chungah nan hruaitu nawl ngai hna u a kan timi kha na tlinh a si. Cucaah min ṭial cu e cu kha bang yan timi kha cu va ngai duh hlah u. Bible ta zong nan min ṭial hlah u ti pakhat hmanh a chim um lo. Cun zei ruang dah hau rih? Sorry, a nak te khi Korin cakuat pahnih te khi van rel ta hmanh lai mu. Pathian sin pei ma kan pek ko cu minung sin kan pek lo tiah kan ti sual lai. Voi tampi Khrihfa nun ah a tunglei vertical lawng Pathian he kai pehtlaih ning support za tiah kan ti tawn i kan pawngkam kha zei kan care tawn lo i ca Khrihfa mi mi tampi vawlei mi ca khi tlukrilhnak men mi tluktertu kan si sual tawn. Pathian he nai pehtlaihnak kha na pawngkam hrim ah lang awk si. Bawipa sin zumh awk tlak na sinak kha na Khrihfa upa zong nih hmu hna seh, na pastor zong nih hmu hna seh, hruaitu zong nih hmu hna seh. Pariatnak a hme 21 ang zeidah ti ti si ahcun kan i tinhmi cu ti Bawipa hmuh lawng ah si loin na ti minung mit hmuh zong ah a dingmi thil tuah kha a si tiah ti. Za Pathian ka zum poah cun za di a za hrimhrim lo a za na sei lo. Na pawngkam na Khrihfa hawi sinah accountability kan timi aw an zum awk tlak a si tiah an in ti i nangmah nun in Bawipa sunparnak a langh ding kha Bawipa nih a kan duhpiak mi si. Cucaah Pathian mithmuh a za ko ka pek a za ko Bawipa nih ka hmuh ko cu ti hlah. Khrihfa upa le pastor te nih an hmuh ve le anih cu zumh awk a tlak hei te tiah an in ti ve kha a biapi tuk. A biapi tuk. Cucaah kan in tinhmi cu Pathian mithmuh lawng a si lo. Minung mithmuh hrimhrim ah zumh awk tlak kan si ding kha a biapi tuk ti kha hika zong Korin chungah a chim duhmi si. Cun pahnihnak pakhat van chim ṭhan ka duhmi cu ka theih pah mi pakhat pahnih se kanmah Khrihfabu cu kan si lai ka zum lo. A Khrihfabu phaisa khi an duh paoh in an hman le chira chia kha pek zong tha tho lo tiah kan hei ti tawn cu a si awk si lo. Nangmah kha Pathian nih hruaitu an chiah rih lo caah a si. Hruaitu ka chim bantukin thlacam bu tein kan thim hna i annih zong nih thlacam bu tein hi ca hi ka ti kan hman ah hin a ṭha bik lai tiah an tinak zawn an hmanmi kha upatnak pe ko usih. Nangmah zong thim na si ve te lai. Hi chawva hi khoika dah kan hman lai ti a ṭha bik khan cam te lai na hman te ko lai. Zapi cu lungtlin cu a har tuk lai cu te sinabel tein hruaitu dirhmun ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi hna nih hi zawn ah kan hman awk a si ti an timi kha upatnak pe ko hna usih. Mah cu ruang te hna i ka pe lai lo tiah kan ti si ahcun Bawipa thinhunnak kan cung a tlung sual lai. Cucaah tuchun i kan cawnmi cu tihin si. Kan cheuhra cheukhat kan chawva cu Khrihfabu kan pek hmasat bik awk si. A ruang kan taksa thlarau a kan cawm kengtu an si. Pahnihnak Khrihfabu ah pastor te rianṭuantu full time la kan hau. Cu vialte an pawcawm kennak ding caah pek a hau. Pathumnak Khrihfabu chungah hin A ruang tampi ruang a harsami tampi kan um. Cu vialte hna an harsatnak i i bawmhnak hnga ding caah chawva kha kan pek hrimhrim a hau. Cu lawng si lo, building kan herh caah hin bill pek zong a hau. Cu bill ta zong ahcun thawh a hau. Gross monet, gross na pek khawh ahcun Bawipa hmai ah thluachuah a hmu chinchin mi na si ko. Na min ṭial ko, zeiruangah Bawipa nih nangmah hruaitu ding a chimh hna, hruaitu hna nih ṭial an ti cun ṭial ko law, ṭial hlah an ti cun ṭial hlah law ma cu si ko. Zeiruangah Bawipa nih na mit hmuh i na hruaitu nawl hmanh na zulh khawh lo ahcun Pathian nawl ka zul timi cu lih a si. Pahnihnak ah Pathian hmai lawngah zumh hi zumh awk tlak si kan i timh awk si lo. Kan minung hawi hrimhrim a hlei in Khrihfa a simi kan minung hawi sin hrimhrim ah hin zumh awk tlak kan sinak kha kan nunnak in langhter hrimhrim ding a si. Cu nawlngeihnak kan ti lengmang mi cu si. Kan hnu ah Kawlpa pakhat nih a chimmi ka van kawl ka hmu ti lo timi cu chungkhar ah chungkhar ah sifahnak cu ti pakhatnak ah chungkhar i nu le pa nih phaisa an ngeihmi ṭha tein tawlrel thiam lo ah khan an sifak a ti. Pahnihnak ti ṭhami cu chungkhar ah a ei lawng ei a i lawng i i phaisa tho duh lomi pawl an um tikah khan an sifak a ti. Pathumnak ah chungkhar ah mifir an um i chungkhar nih mi phaisa ka thli tein a firmi um tikah khin chungkhar an sifak tiah a ti. Cucu Khrihfabu zong a si ngaimi te a si. Khrihfabu lawng kan i pek i kan chawva phak ve ṭung lo ahcun mi inn ah um i ei lawng ei ve din lawng din ve i bil pek ve ah zam lengmang mi kan lo sual lai. Pathian nih duhmi zong si lo, vawlei mithmuh zong ah zohchia. Cucaah kan Khrihfabu ah hin kan pek awk si ko ti kha tuni Pathian bia zong ah kan cawnpiak mi si. Kan zapi ca Bawipa nih cun ang pek ko seh.